Ikeshamvugo rishingiye ku mvugo iboneye ni uburyo bwo kunoza imvugo hakoreshejwe amagambo yabugenewe ku kintu iki n'iki. Reka noneho duhere ku ikeshamvugo rishingiye ku nka. Abenshi barizi nka ntibavuga, bavuga. Ntibavuga iyi mvugo, bavuga iyi. Ntibakoresha iyi mvugo ku nka, bakoresha iyi. Dutangiye rero ku ikeshamvugo rishingiye ku nka, ntibavuga gushira inyuma kw'inka, bavuga guhumuza inyuma. Ntibavuga kurangiza gukama, bavuga guhumuza. Ntibavuga kurangiza gushitura, bavuga guhaza. Ntibavuga kurorera gukamwa, bavuga guteka. Ntibavuga gusuhuka kw'inka, bavuga kugisha. Ntibavuga gukamana ingoga cyangwa gukama vuba, bavuga gukama kera. Ntibavuga gukomeretsanya kwazo, bavuga gusarika. Hari n'abavuga gusarika. Ntibavuga gukamwa make, bavuga gukamwa menshi. Ntibavuga kubuza inyana konka, bavuga kuyiramura. Ntibavuga guca umurizo, bavuga kogosha. Ntibavuga inka itagira amahembe, bavuga inkungu. Ntibavuga gukamisha yombi, bavuga kuvuruganya. Ntibavuga gukurura babyaza, bavuga kuvutira. Ntibarekura inyana ngo yonke, ahubwo bavuga kwinikiza. Ntibavuga kubakunda kwazo, bavuga kwerera. Ntibavuga kuzijyana cyangwa kuzishorera, bavuga kuzirongora. Ntibavuga kwiruka gusiga, bavuga gutana. Ntibavuga guhanagura inka, bavuga kuzihonora. Ntibavuga guta umuziha kwazo, bavuga gufuma. Ntibavuga kwenda kwima zitararinda, bavuga kuba mu bitwarize. Ntibavuga kuzivomera, bavuga kuzidahira. Ntibavuga kuzishyira imfizi, bavuga kuzibangurira cyangwa kuvuna umurizo. Ntibavuga kubura amazi kwazo, bavuga kurumanga. Ntibavuga guca inka ibere, bavuga kuryogosha. Ntibavuga kurwara ibisebe ku mabere, bavuga kurwara ibisare. Ntibavuga ibihamagaro byazo, bavuga amazina yazo. Ntibavuga uzitegeka, bavuga umutahira. Ntibavuga guhatira inka ngo yonse iyayo, bavuga gutsindira. Ntibavuga kunanirwa kubyara kw'inka, bavuga gukika. Ntibavuga uziragira, bavuga umushumba. Hari n'abavuga umufatankoni.
naho umushumba utazi undi mwuga bakamwita rwoga. ukuka amase ni umurenzamase. Ntibavuga isaso yazo, bavuga icyarire. Ntibavuga amaboko y'inka mu gihe cyo kubyara, bavuga inkoni. Inzu y'inyana ni uruhongore, naho utubere tw'inyongera tudakamwa ku nka batwita indorerezi. Aho inka zinywera amazi ku mugezi ni ku mwaro, naho umugezi zafukuriwe ni ikibumbiro. Ibizihanagura ni inkuyo. Inyana ntizisubira ku gasozi, zisubira iswa. Inka ipfushije iyayo ni isuri. Aho umuriro wazo uri igicaniro. Ntibavuga kwatsa igicaniro, bavuga gukangura igicaniro. Igicaniro ntikizima, kirasinzira. Gupfa kw'imfizi ni ugusinzira. Naho inka umukobwa ahabwa n'umubyeyi we ku mwana we wese bayita inka y'icyari. Ntibavuga konka itari nyina ni ukugoba. Kurangiza kunywa kwazo ni ugukuka. Gusigwa amase ku mabere banga ko zonka ni uguhoreza. Kwishyura wemeza ko uwakugwatirije akukana ingwate ni ugukoma ihembe. Naho inyana yishyurwa uwagwatirije yitwa umukangara. Inka igumbaha ikagumbahuka bayita ingumba, naho igumbaha igaheranwa yitwa inshura. Inka ziba kwa nyirazo ni intarama cyangwa intahira. Inka zijyana na nyirazo ku macumbi ni ingishwa cyangwa inyarurembo. Inyana yatinze kwima ni urubereri. Inyana itima rwose yo ni isave. Kugabana inka ya mbere ni ugucyura ubuhake. Kugabana ubwa kabiri guhetwa impetano. Inka zikamirwa shobuja zizagaruka ni inkuke. Umushumba w'inka ntarya aranywa. Inyana ikivuka ni umutavu. Uduse tw'umutavu ni udususwe. Kwica akamasa k'inka bashaka gutsindira inyana ni ukugakubita. Inka umuntu yihariye ni imbata. Inka y'ubutwari ikitwa inka y'umuheto. Inka itarapfusha ni inka y'isugi. Inka ucibwa kubera wahunze urugamba ni inka y'imirindi. Inka umubyeyi asigaranye amaze kuraga abana be ni ingarigari. Inka ikomoka ku yo wakowe ni indongoranyo. Inka umukobwa ahabwa iwabo yajyanye urugori bayita inka y'urugori rwa mbere. Umuriro wazo wirukana isazi ni igicaniro. Ngiryo rero ikeshamvugo rishingiye ku nka. Hari n'irindi ritagaragara mwaha
muri ibi tuvuze, tuzagenda tuyakusanya yose tuyongereho. Ubutaha tuzabagezaho ikeshamvugo rishingiye ku mata.